Демография национ проекты фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны фидаргонд ӕрцыдысты фондз регионалон проекты. Уыдон иууылдӕр ӕххӕстгонд цӕуынц нӕ республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны ӕмӕ арӕзтады министрады руаджы. Уыимӕ ма Цӕгат Ирыстоны куыстдӕттыны комитеты фӕрцы. Уый ӕххӕст кӕны регионалон проект «Хистӕр фӕлтӕр», зӕгъгӕ. Нысангонд ахсджиаг мадзӕлттӕй иу – дӕрддзӕф районтӕм тагъд ӕххуыс фӕхӕццӕ кӕнын. Хъӕуты цӕрджыты ӕнцондзинадӕн районты комплексон центртӕн радтой аст ифтонггонд хӕдтулгӕйы. Ныридӕгӕн сӕ куыд пайда кӕнынц, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Бӕлвырддӕр йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Гасситы Азӕ цӕры Кӕрдзыны. Ӕдзух-иу тыхсти, Елхоты районы рынчындонмӕ-иу ӕй цӕуын куы бахъуыди, уӕд. Фӕндаг дард у, хъӕумӕ та сӕрмагондӕй ӕхсӕнадон транспорт нӕ цӕуы. Ахӕм уавӕры ӕрмӕст Азӕ нӕ уыд, фӕлӕ ма иннӕ ацӕргӕ адӕм дӕр. Кисиоты Венерӕйы дӕр фӕндыд, цӕмӕй диспансеризаци арӕхдӕр цӕуа, уый. Уӕдӕ йе нӕниздзинад дӕр хуыздӕргӕнинаг уыди. Цалдӕр мӕйы размӕ хъуыддаг фӕхуыздӕр. Ӕрӕджы нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы национ проект «Демографийы» фӕлгӕты регионалон проект «Старшее поколение», зӕгъгӕ, чи хуыйны, уый руаджы ацӕргӕ адӕмӕн фӕзынд фадат районы рынчындӕттӕм цыбыр рӕстӕгмӕ бацӕуын. Программӕйы райдыдтам кусын ноябры ерынмӕ. Ӕмӕ уал дзы фыццаг къахдзӕфтӕ скодтой Елхоты адӕм. Афтӕ зӕгъдзынӕн, мӕнӕн уыцы уавӕртӕ нырмӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ нын мӕнӕ ацы мобилон машинӕ куы радтой, зӕгъдзынӕн, афтӕмӕй нӕхӕдӕг нӕ балхӕдтам нӕхи хъарутӕй, фӕлӕ нын уымӕн баххуыс кодтой нӕ правительствойы чи кусы, уыцы адӕм, стӕй нӕ цы министерствомӕ хауӕм, уыдон. Къубалты Ларисӕ къорд азы дӕргъы кусы ацы бынаты. Йӕ сӕйраг хӕсыл нымайы ацӕргӕ адӕмӕн ӕххуыс кӕнын. Ныр дӕр та ис сӕ уӕлхъусы йе мкусӕгимӕ. Цӕттӕ сты ацы адӕмы Кировы районы центрон рынчындонмӕ бахӕццӕ кӕнынмӕ. Публикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав адӕмы ӕнӕниздзинадыл зӕрдиагӕй архайы, уымӕн та ӕвдисӕн сты, мӕнӕ абон Кировы районы больницӕйӕн, рынчындонӕн дӕр цы хӕдтулгӕтӕ радтой. Фыццаг-иу мӕнӕ раздӕр куыд загътон, афтӕ нӕхи цӕуын хъуыди, фӕлӕ ӕртӕккӕ мӕнӕ социалон кусджыты руаджы, стӕй рынчындонмӕ цы хӕдтулгӕтӕ радтой, уыдонмӕ гӕсгӕ ӕмӕ та нӕ абон хъӕуы хистӕрты се нӕниздзинад цӕмӕй фӕхуыздӕр уа, уый тыххӕй сӕ нӕ ӕрластой та мӕнӕ районы рынчындонмӕ. Ӕнцондзинад махӕн чи рхъуыды кодта, уымӕн йӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд. Ӕмӕ йӕ зӕрдӕ куыд зӕгъы, йӕ цард афтӕ цӕуӕнт, адӕмӕн ӕххуысӕн чи йӕ кӕны, уыдоны цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Цӕмӕй медицинон уагдӕттӕм хъӕуы цӕрджытӕй 65 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдоны бахӕццӕ кӕной, уый тыххӕй 2019 азы нӕ республикӕ райста аст мобилон хӕдтулгӕйы. Уый аст районӕн. Алы комплексон центры та ис мобилон бригадӕтӕ, ис дзы ӕртӕ адӕймаджы. Адӕмы цы хӕдтулгӕтыл ласынц, уыдон та сты ног. Ацы хӕдтулгӕ рынчынты цыбыр рӕстӕгмӕ бахӕццӕ кӕнынц рынчындонмӕ. Мобилон бригад ифтонггонд у ӕппӕт хъӕугӕ гӕрзтӕй. Уӕдӕ йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уымӕн та дзы ис уавӕртӕ къӕлӕтджыныл дӕр ацӕуынмӕ. Дарддӕр нӕ фӕндаг акодтам Кировы районы центрон рынчындонмӕ. Цы рынчындон дзы кусы, уым ныртӕккӕ ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй канд хистӕр кары адӕм нӕ, фӕлӕ ма дзы сывӕллӕттӕн дӕр хъӕугӕ медицинон ӕххуыс райсой. Кусджытӕ кӕд алкӕмӕ дӕр сӕ хъус дарынц, уӕддӕр се ргом тынгдӕр здахынц ацӕргӕ адӕммӕ. Уым ӕнгом кусынц фӕллойад ӕмӕ социалон рӕзты службӕтимӕ дӕр. Рынчынтӕ дӕттынц туг, кӕнынц флюорографи ӕмӕ ма сын ӕххуыс кӕнынц бирӕ ӕндӕр лӕггӕдтӕй дӕр. Алы мӕйы кӕрон дӕр дыууын фӕндзӕмы нӕ республикӕйы фӕллойад ӕмӕ социалон рӕзты министрад ӕмӕ ма Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадимӕ ӕрвитынц сӕрмагонд фӕтк. Уым фыст вӕййынц, 65 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыцы ацӕргӕ адӕмы нӕмттӕ. Ежемесячно в комплексном центре социального обслуживания. Кировы районы социалон лӕггӕдтӕ кӕныны комплексон службӕйы ныртӕккӕ кусынц сӕрмагонд хыгъдмӕ гӕсгӕ. Уым бӕрӕггонд цӕуынц, 65 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы ӕмӕ ӕххуыс цы адӕмӕн бакодтой, уыдоны хыгъд. Мӕ бон зӕгъын у уый, ӕмӕ мах бӕстонӕй кусӕм ацы проектыл. Ацы аз ноябры мӕймӕ аст хатты ацыдыстӕм Кировы районы хъӕутӕм ӕмӕ рынчындӕттӕм аластам 28 адӕймаджы. Ацы проекты фӕрцы хъуамӕ цыбыр рӕстӕгмӕ социалон лӕггӕдтӕ кӕныны кусджытӕ сбӕрӕг кӕной, проект куыд ахады адӕмыл, уый. Ныртӕккӕ сӕйрагдӕр у, цӕмӕй регионалон проект «Старшее поколение» руаджы нӕ республикӕйы цӕрджыты нымӕц фӕфылдӕр уа. Уӕдӕ ацӕргӕ адӕмы царды дӕргъвӕтиндзинад дӕр хуыздӕрырдӕм аива. Къутӕрты Айдӕ, Хъӕболоты Дианӕ, ахӕм хабӕрттӕ.